হ্যাঁ যতন লামছে ফিরো যত চিনি দফা হামক্राय सुजाति इउटुब चेनेल नाय जों नाय खाजानि मारे गेजों संनो जों तिनि हायनो हाय टेगैसा chuba mungni mari norong bosang tui फैके जों तिनि chuba लायनाय सिनि दुस्की आमचानिनो खरकसा बुखुंगजुग Hira Rani de Burma bini baban bumong Krishna Kumar kami Rabiapara bo thanai koyekdin sikang kaisa o scooty sranglaithani bokalai bini yakung jora bai kepelai thangka o yakung jora kepelai nan thangtani bo kwbangma jagao thangka koila shohor jibi obo haike bo kwbangma talsa talnai romoi bo gorok tongmani yagolo bo tini haino hai Shillong ni kaisa hospital ko bumung nang hospital bo jaga thangai tabuk saknai jak tongbiyo o jaga borok no tabuk o jaga silchoro kaisa Shillong Shillong bongno operation khaiyani bagai borokno kaisa de diako haipana borokno operation khai bongno gutino yakung jorani gutino borok paltogrina hini borokno sajak phiaba rangni mari bilai kwbangma bagai borok tini lukorokno borok chuba sana nangka tei jodi norokbo bono chuba na musung tongkhai chini buku khina norok kahamkai teisa nanya musung kangke norok himjak nukna musung kangke norok kokdung number jak tongo kokdung number norok kisasa bobai kerangai bini account number ba jesapana norok bono chubai mannai gabo haikena borokni operation in date dije ko date dijak na hinsawo rang borok rang puisa ni bepar or rang puisa jodi ingoi pekhe borok kolane ken norok nai tongdi pulansing paithak jora bongni guardian ba nukhungni khuktui borok tamo saka ba tamo ongoi tong abo जों kaham kai जों saimalainai tei nailainai hambai jotono no photo जों maya ko photo ena photo ro mangai chale sawo habang kia sai khana rita photo kai am kalai ma ke baba ke kalai ba kalai ke ko ti sakan kalayu nokhlawo no nokhlawo ni mani kheng jang phai ke photo sak lai thingata koi din sekang abo tari nole mang de mane mas kaini kaitham abo kalai khini tani no kola sorot langka kola sore eko jin to nika ingke ya ke logo kikuti phekwa kikuti phaye ingke jibit lang laisina hini kwa jibi 11 din da busul to nika ingke tabukai sin sor agan ko lang ko Shillong gaja kai tabuk guti pal rogina hita operation ingke bosoro gang nang no hinsaba bor kai so 3 lakh nang na hinsabna ingke emne tabuk sik jora tibusik jugar khana sangka bor ni lugar senya to sa pasar sik ka mo rima bai ko ngonta sa senya ta sada ingke kwbangma rang nang tongmotana gaba hai mane sanmu tei sabun tani sanka শুধু ও যে তাবুক রিফাইনে বর্ণ সিমলে সান না টেকুন বরং নে সান কাটা বাজার কমিতে রি রি থেকে ওরা রিফাইয়াকো গাই অপারেশন গাই বুফুরো রগ খাইজাং না দে দিয়াকো তাবো বড় লিভার ফাংশন তাবো কোনকো আবা হাবিমান করেছে বড় খাইজাং ओके उनका आपको सलाइया के लगी ताक सब तंसा लगी पर बखनी हां हां